Kum se in nute nikho hi ina mang jing uvin ahi. Hinlah nute nikho hi iti hung kipan ham ti chomchan ana veu hite. Hiche topic a ilut masang uvin, hiche channel hi like, share, subscribe ana bol cheh u hite. Mother Day celebration hi kum 1000 masangin Roman le Greek ten ana mang jing uvin ahi. Eihon jong tua Mother Days tia ihet u, iman pen u hi Anna Jarvis in 1908 kuma anu het jingna dinga America te houin Saint Andrew Methodist Church, West Virginia State muna ana bol in ahi. Anna Jarvis nu min chu Ann Reeves Jarvis ahi. Anna Jarvis nu hi peace activist mi ahi. America Civil War laiya akitongkha ho chu ajen le jin ahi. Hiche natoh chu ahung machal peh in Mother Days Work Club ahong in ahi. Mipi adamlou ho, hahsa ho kithopina le jen lena din ana bol in ahi. 1905 kum chun Anna Jarvis nu Ann Reeves Jarvis chu ana thi tan ahi. Chuchouvin achanu Anna Jarvis chun campaign ana bol tan ahi. Mother Days um angai je. Chujongle hiche ni chu holidays hi angai e. Ajeh chu hiche nikho chu nu toh toukhoma kipasah theina dingin ati. Ajeh chu leiset chunga chate dinga natong tampen chu minu ahi. 1908 kumin US Congress in Mother Day proposal chu apompi deh pouvin ahi. Hinlah 1914 kumin Woodrow Wilson kiti 28 channa US President in second Sunday seh May lha khu Mother Days man din aphatsah tai. Anna Jarvis in aseina a, nanu chu nakipasah nom le, bazar a thil mantam nachohpeh sangin nasemsa thilin kipasah jon ati. Muntin le gamtina nute nikho mang jouse kajana salam chule kahin lem e.